Yes. I ni gu uwa guan kherhe. Albert. Deghẹ u gha fi eghe uwan vbene osikpalọ, mu gbotọ vbene osikpalọ. Wẹ ye wan, emwi politics gu wẹ na ẹwẹ. I wa ya suẹn content nẹ, wẹ ye fi eghe uhunmwu. Avbe wẹ, ọ nọ rhie politics gbe ọmwa vbe oya ne ọ do miẹn vbọ. Wa kan wẹ, wẹ ma tuẹ egbe ne ọ wẹ politics. Opportunity wẹ come but once, ọ vbe rre nẹ, ọ vbe kpa nẹ. Ọ vbe dan dọghẹ, erriọ opportunity ẹre ya rre. Ma họn, ẹghẹ ne ọ wẹ na vbe rre, u ma gua ye obọ da ise. But u da yo, u na ti mu family wẹ, ẹvbo ebo ne u gualọ for many years. U ka ye Singapore, ọ ma de yọ, u ye Malaysia, ọ ma de yọ, u ye, a tie ẹghẹ, a tie ẹvbo nọ, ẹvbo ne rhukpa vbe ye, u ye ya fẹ, ọ ma de yọ. Ẹn? U na vbe ye Brazil, ọ ma de yọ, u zẹ lele ẹvbo, lele ẹvbo. Ghẹ okpia na ne ọ ma ghẹ Adamu Osemulẹ, ne ọ ma vbe asọn, ne ọ ma vbe avan, ne ọ i wẹ ne u gha die owa. Through some people, wa dẹghe light. Now nian, Adamu Osemulẹ, ọ wẹ okpia na ghẹ, rẹn dẹghẹ, rẹn ma dẹghẹ odẹ mwẹ ta. Ghẹ mwẹ result, ẹ i te mu APC khian ru, ọ na rhie emwa vbe ladian, ọ na switch la PDP. Ọ la PDP, u na, wẹ na do a gbele igho vbe ọghe Wesley. Wẹ wa mu igho mwẹ obọ, wẹ i gha titi vbe Ẹdo. Ebo stone ne ọ sẹ wẹ, wa wẹ na do a gui. Avbe ọ sẹ wẹ ya fẹ, u na do khian oghian ya. Ba mwẹ ighẹ governor. So, u na vbe miẹn oghọghọ vbọ, u na ya mu ọvbokhan la ẹvbo ebo, ẹvbo ebo mwẹ, ẹvbo ebo London. U na ya viọ uwẹ rre, ọ na do ye school. Ọ ma ye sẹ. Uwẹ te ne uwẹ ọkpa wa mu khian o. Vbene u vbe mu ọghe Obaseki nẹ, u vbe do mu ọghe Asuẹn Ighodaro. Wa vbe mu Asuẹn Ighodaro ne u vbe do mu ọghe ọvbehe Osanobua, ọ wẹ ta ye ẹvbo ni ne uwa. A na wẹ ne uwa fian ne ọmwa vbe. Ọ wẹ ẹghẹ wẹ wa vbe rre, u use ẹre wisely. U ya ẹre ru emwi ne ọ maa. U miẹn obọ Adamu Osemulẹ, u vbe miẹn obọ na. So, have glory to God. Ẹ ne u do a fi ewu wẹ ẹ o. Eba wa, da nọ suse, da nọ viẹ te ẹmwẹ na ghẹ Obaseki. Da ne uwẹ họn vbe Ẹdo na wẹ, ee, Obaseki bu rre o. Emwi ne iran gu tie ẹre ma gberra wẹ, yọn ye rre government. Ọ ma mu ne okpẹvbo. Avbe nonsense ne ọ sunu na, yọn wẹ, yọn instigate iran ya fẹ ne iran ru nonsense na. Obaseki ọ instigate iran nian. Ọ vbe mu igho ni, mu igho ne iran nẹ, iran ya do nonsense. Emwa ne ọ rhirhi mu igho na, ọ fail. Wẹ ne iran rẹn, iran rẹn, iran gbe. Wẹ a vbe miẹn nian wẹ, a wẹ court nọ. Gu ẹn sẹ ne emwa ne rre court ma wẹ. Emwa ni gele rre court na rẹn. Ẹn? Ma ti duẹ kevbe rre court. Wẹ zẹ ne iran ma na bu ẹre? Wẹ zẹ ne iran ma na harass ẹre? Ẹn? Obaseki rre court. Ọgbọvo rre court. Ogie rre court. Wẹ zẹ ne iran ma na bu ẹre, a wẹ court si nọ, court si nọ. Court si a gele a gbele ọmwa. A ma rẹn emwa ni rre court. Ne iran bu iran. Ne iran bu iran. So, ẹ court si ọ gbele ọmwa. Vigilante ne ọ te wẹ iran viọ ladian ghẹ Obaseki na ma kue ne ọ viọ ladian. Ọ na ya mu igho ne avbe, mu igho ne emwa ni ma khian avbe uhunmwu dan. Avbe emwa ni egbe ma, avbe emwa ni egbe ma khọ, ne iran terrorize Ẹdo. Wọn ka ta dia wẹ, iran si oko, ọdiọn la ye wẹ iran si oko ye Ẹdo. Wa wa hand over. Ẹdẹ Friday na gha on the 1st. Ẹdẹ Saturday na gha on the 2nd. Ẹdẹ Sunday na gha on the 3rd. Monday na on the 4th. Eh? Tuesday na gha on the 5th. Wednesday wo on the 6th. Dẹghẹ, Thursday wo. Ere live video, gu mwẹ finish nẹ ne I tie wẹ. Ere live video. Ya finish, ya tie wẹ wọn. All right. So, odẹghẹ wẹ, a gha zẹ kai, kai, kai. Ọ do sẹ on the 11. 11. A na kie Odowa. On the 12, ma wa rre Ogbe Stadium. A wa rhie ebe ni rhie ne okpẹvbo nẹ. E nonsense na nian ru na, wẹ nian wẹ egbe, Ẹdo ma ye. Wẹ a ghe vbene do a ya kan mu ẹ. Vbene do a ya kan mu ẹ. Everywhere, every junction, e soja wa gba ẹre ya. Anything u te, anybody don te. Yẹn tobọ ọnrẹn na tie Akpakomiza. Ọ wẹ, ivbi mwẹ wa la rre, uhan Akpakomiza mu mwẹ oye. Akpakomiza rhie Ẹdo ne odẹ o, eye, wa ka ya rẹn nẹ. Akpakomiza, ẹ i rinmwian ke mu ẹn rre. Ma ọ, yọn la governor na, ẹ ọmwa vbe. So vbene ọ rre na, ghọghọ wẹ, iran do a miẹn viọ battle house, iran do a viọ pia, iran do a viọ osisi, wẹ ne iran werriegbe danmwẹ. Ma ọ, ne ọ wu wẹ ne ọ miẹn uwu, ne soja ya kpolo a rrie. Iran vbe họn soja ni da de street, da do ẹko la wa wẹ soja dey around o. Soja everywhere o. No be police o. I ma ye police o. Soja everywhere. Everywhere, soja. Ẹdẹ na wa suẹ iran ini, a wa viọ soja la Ẹdo ya, Ẹdo State ya pẹẹ, every corner. But obu wẹ a dẹ soja, u ka nẹ biẹ egbe. Wẹ nene emwi. Obaseki, ọ zuọ nian. Vbene iran ru nodẹ a dee, vbene iran ru nodẹ a dee, wẹ iran ru shishishi vbe na, ghẹ Obaseki ọ gie. Just go to army barrack there. Eh? Ọ wẹ police ma zẹ irẹn ẹre. E police ma zẹ ya, army vbe zẹ yọ ẹre. E police ma na zẹ ya, army zẹ yọ ẹre. Eh? Ọ rhie wẹ, ẹvbo irẹn, ye emwi ne ọ sunu o, iran gbele emwa o, ye nene emwi ọvbehe oke. Deghẹ erha nọ khin, wẹ la ọ. Okay, igho ma ya ladian. Okay, I miẹn gia sa nẹ 5 million na nian na ya de fuel vbe ya. E soja ma gba ẹre ya nẹ. Wẹ a ye miẹn nọ wẹ, wẹ a ye miẹn ke, uhẹn soja, ẹ ma mu. Ma dobọ miẹn police, ma mu police. Soja, wẹ soja la, e soja la ẹvbo, ululẹ nọ. Ne iran miẹn a ye koboko gbe ẹre. Yẹn tobọ irẹn, ọ miẹn iye wẹ daddy, ọ miẹn daddy ọ wẹ mummy. A ma vbene soja ye vbe Ẹdo. A si okuo soja nian. Wẹ aba tutu a zuọ. Wait, ẹrere Godwin. Godwin Oseki ọ gbin. De te ọ ma gbin, ẹrere ma gbin as a governor. Ẹghẹ ya miẹn nonsense vbe nana. Erriọ iran gbe vbe council, erriọ iran gbe vbe nọkpa o, erriọ iran governor. Ọ wọ tie Inspector General Police, ọ ma zẹ yọ he, ọ ma ghi zẹ yọ he. De nọ ni tama ẹn, ọnii wẹ no more vigilante. Ọ tama ẹn. Vigilante yẹn, eso vbọ nẹ, ne irẹn vbe kue igho na na itself, ne I ru gha gha vbe na osisi ne ọ ma vẹn na. Ẹ i re te ọnii do ya destroy do. Ọ sẹ na wẹ no more vigilante. Wẹ i ye police, wẹ bu police a khian, police ma, wẹ invite police a de governor house, ẹ ma na zẹ ya. Ẹ police ọ guard wẹ vba. Ẹ Godwin ne ọ gha sẹ. Ne ọ wa ye Ẹdo khian, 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 khian ne a gbele na. Na de Ẹdo khian uwu, khian uwu, khian okuo, khian ya na. Ẹmwẹ wẹ nian. Ẹmwẹ wẹ. Wẹ, nana ghẹ erha ne ọ dee, ọ wẹ ne ovbi ẹvbo mu irẹn yi. A wẹ, wa gbe wa hẹ, governor ne ọ ma te biẹ, governor ne ẹ mwẹ ọmọ, governor ne ọ ma mu, ne ọ mwẹ ọmọ ne ọ lẹga ẹre, a vbe gbe wa vberriọ do wẹ governor vbe otọ Ẹdo. Ọ sẹ problem ne ima ye na nian, cause ọmwa wu ma kẹ. Wẹ ghẹ unu emwa ne iran send gu mwẹ sin. Ya gia Jesu yan, vbe ghe ọkpa wan wan na nian, iran na wa ye battle house wa fian, ọ na wẹ ofian nọ, ọ ye shake vba, ọ na wa gbe evba, ọ ma gia show ẹre vbe video, a show ẹre monetize kpa, enene Facebook iran vbe mu kpa, a show ẹre ya. Ena ma nian. Basẹki, de te uwẹ gele biẹ. Sorry, wẹ I tama wẹ, u ma biẹ, sorry. Ẹ te ya gie wẹ. But wẹ na gele biẹ, u mwẹ giẹgiẹ ọmọ wẹ a. Emọ ya wa gbele na. Emwa na gbọn ya gbele na. And these people, they voted for you. They voted for you. U vbe kpaegbe wẹ a, no, no, no. This can never be happen in my time. Wẹ wetin wẹ wa, wẹ hand over na. You feel reluctant. Wa wan vberriọ. Wa wan vberriọ. Ẹrriẹ ya yin o, Obaseki, ẹrriẹ ya yin. Ẹrriẹ ya yin, ẹrere wẹ ma gba. Ọyẹn ne nọ te so kie kua uhunmwu wẹ. Mẹ vbene mẹ ye na social media president, a na rhie power ni ni mẹ. De rhunmwuda ye wẹ yi, a suẹ ẹdẹ ko yi nẹ wan wẹ, Excellency Dennis Idahosa. Mẹ viẹ soja la ya nẹ. I don't need to tell them ko. I don't need to tell the governor. Ya wa rhie soja wa ni guan, wa gu iran guan nẹ. Iran ghe ya wa vun. A wa rre everywhere in the streets to make sure wẹ Ẹdo dey calm. Ẹghẹ na na wẹ, ọmwa na gbẹn wa wu, a wa ye battle axe wa gia, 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 gia. Ẹ ma nian. De du uwa ọdọ ọmwa vbe egbe. Unu ẹdẹ a ya vbe na agbọn. Emwa ne ọ gele cultist, emwa ne ọ cultist, ne ọ gele mu cultist ya ru, na wa rẹn wẹ father of cultist, ivbi ẹre ya rrọọ. Ẹ cultist ọgbinna na wa ba ta wẹ, a sẹ wẹ, ẹ ye vbe nọkpa nọ. Iran iba wẹ ne miẹn wẹ, aye, aye, na lie. Ẹ ivbi ẹre. Ẹ ivbi ẹre. Obaseki, this is Obaseki plan work. This is Obaseki mobilization. This is Obaseki movement. A wa ba do a rhie ivbi ẹre yọ kẹkan. Cultist nọ, iran vbe nene emwi, nene emwi. Nọkpa ladian cultist nọ, iran vbe nene emwi, nene emwi. Gọmọ emwa nọ cultist vbe Ẹdo. Gọmọ rẹn cultist. Wa gu make sure ne iran ya. A vbe gbe ọmwa wa ba, wa sẹ eni ọmwa. Wa ghẹ eni rre agbọn. De cultist nọ, a gualọ eni sẹ owa. Wẹ ya rẹn wẹ, ẹ cultist ọgbinna na, wa rhie cultist yin vbọ. This is movement, Obaseki movement. Obaseki ẹ gbele emwa. Wa ghẹ use emwa gbele emwa. Ogie ne uhunmwu dan. Ogie na deve, ogie na yọ ye owa. Ogie ne ọ ho owa. Ogie ne ọ sẹ uhunmwu wu. Wa ghẹ gbele emwa vbe Ẹdo. A suẹn ma ẹkọn na, irẹn te gua sẹ guan. A suẹn ma dẹdẹ, a suẹn ovbi eko ni wa khin, vbene ma emwi ne ọ sunu. A wa vbe ya re ọnii rre do wẹ election, a te wẹ ne a ya lu ẹre. But ovbi ẹre nọ nian, wa mu imọto ẹre fi device ne ọ ma rẹn egbe. So, wẹ ne I gu uwa guan. Obaseki, barrister Ogie, ne ọ ma wẹ barrister ne ọ tie egbe barrister, giẹgiẹ. Ne iran viọ ọmọ rẹ ye owa, ne ọ ya ru okhuo ẹre. A ru ya ru okhuo ẹre, okhuo ne u vbe a ru vbe rẹn niẹn. Barrister Ogie, a ru ya ru okhuo ẹre. Do gu ẹn kpe iwan kpa ne uwa. I ma ne ọ vbe sẹ ọna o, iran vbe da send ẹre gu mwẹ vbe ẹre na. Gu ẹn kpe ne ọ vbe ban nọ yan uwa. Eban nọ. Godwin Obaseki, kevbe ọmọ ni ighẹ Albert Atalunu nian ne ovbi Ọbasẹ. Okhian ghi ye ẹre nian. Wa bẹghe. Ọwẹ, but your brother is awa, ọtẹn mwẹ rre court o, awa. Eke ne uwẹ rẹn ighẹ ọ na rre court, rhie ladian, uwẹ court nọ yi. Ivbi iye mwẹ nọkpa ma rre court. Ẹ i te ma wẹ court ima, but ma rre court. Ma wa viọ iran lele egbe, ọ si ima ya khin, ọ tie ima ya khin, but ma i rrọọ. Ma, mẹ ọkpa vbe zẹdẹ avbe ta wẹ, ẹ vbe court ye, nana ye ghẹ, iye ne ọ ma, iye ne ọ ma, ẹ i ye. Ivbi ẹre Asigidi, ivbi ẹre Asọkpikan, ẹhẹn, iye ne ọ ma, ivbi iye ne ọ ma. So, ẹ i ye. So, ne ọ gberra vbe rre, ma. Nian wẹ otu ya ne ọ gu ọba wẹ eghian, eya de yi guẹ, uwa ye unu wiẹn vbe otọ, Albert vbe Obaseki. Obaseki. Ẹbasẹki vbe Albert, uwa de wẹ ukpe ẹre gha rrie avbe nọ. My brother, 8 years no be forever. Wa fi ẹmwẹ ne imẹ ni kpa ne ghi yan iran. Obaseki wọn nia, ọ wa ban, a ban uwa. Ije o. Ije o. Emwa ya fẹ, emwa ya fẹ ne ọ rhirhi wa ru emwi vbe agbọn na, oghian ọba, nọkpa ru emwi oghian ọba, nọkpa, that means my, ivbi Ẹdo ya fẹ ne ima. Gu ẹkpẹ khian o. Senator, uwẹ kpẹ o, senator. The world senator. Iwinna na ghe saga wẹ wa wẹ, do gun ẹdanmwẹ ọse. Ẹdanmwẹ ọse, senator. Ẹhẹn. Ọ i re talọba. Ọ wẹ iran gbe ẹre Abatọbazẹ. Iye o. Ah. Erriọ nọ a? Eguọrriakhi, School of Agric, ọ winna vba, ẹko a talọ ọkpọkpa ma wa. Ọ winna vba, despite wẹ ekhọe ma. Ọ winna vba, emwi ne ọ ma ya kakabọ winna, ẹmwẹ tama wẹ ne ọ ma ya ta, ọ ma dọlọ ukpo yi, ọ ma winna vbe ukpo. Ukpo ọre Ẹdo. Any governor ne ọ rhirhi winna a rhie la Ẹdo, okpẹvbo, deba khọ wa ghẹ, wa la wowo, ukpo ọre Ẹdo. Ukpo, electricity, security, ọre Ẹdo. Without ukpo rre Ẹdo, ukpo ye yangan yangan. Ẹdo, Ẹdo. Ọghọ ne uwa viọ beauty ya fẹ la Ẹdo, ukpo rhọkpa ma, Ẹdo, Ẹdo. Ma rẹn, ukpo ọre ebo, ukpo ọre Ẹdo. So ne uwa ya fẹ ne uwa kọ orhiọn, orhiọn sẹ na wa ta, I na viọ avbe this machine ya viọ ya ladian na, wa make na wa, wa make sure wẹ avbe, wẹ wa sẹ nẹ, ẹvbo tubu, ẹvbo tubu, ugbi okho, ugbi okho, ugbi okho ni, ukpẹ Igbinaduwa, ukpẹ Ọkhọkhugbo, ukpẹ, vbe a tie ẹghẹ Ọkhọrọ, ukpẹ Ọkhọrọ ni a werriegbe extend ẹre, ọni ma, ọni dẹdẹ ma yeye. Ukpẹ, vbe a tie ẹghẹ Oluku odọ, erriọ Oluku, avbe ukpo ni ne ọ rhie avbe ne a fọ vbe ya fẹ, a werriegbe extend ni, ukpo ni rhọkpa rhọkpa ma. Iyọwa, many, many roads. Uwu GRA, kpokpokpa ma uwu GRA. Ẹ vbe ma, ya wa sẹ odua, ọni wa worst. Ẹvbo Tubu, eni ya wa rhia. Sapele Road, kpokpokpa ma vbe odọ. A vbe tie ighẹ, wa rrie Ugbọghọ. Wa rrie evba ẹkẹ. Uwelu Road. Avbe eni ya. Ẹ rrie Ẹdo suppose ne ọ ye. Wa vbe a rrie Upper. Ukpọpa ni wọ ni. But e branches ẹre, e ya rhia ya kẹkẹ. Amẹ khuli iran khian. Ẹdo ma, Ẹdo ma, ọ ya gele ta ẹmwata. Obaseki u ma ya. Ukpo ọre first thing vbe ẹvbo. Any governor ne ọ rre, ọ ma na concentrate ye ukpo, ẹ i governor agbọn. Any governor ne ọ rhirhi rre, u ma na concentrate ye ukpo vbe Ẹdo, ọni ẹ i governor agbọn. Flyover suppose ne ọ rre Ẹdo. Flyover ọ rre Ẹdo ni. Ah! Giaghe governor road, ukpa kela governor, this military road. Giaghe, before kela governor's house. Giaghe ogho ne ọ ma ye evba. Ọ ghi gbinna ediọn ẹdẹrriọ, ẹhẹn, iran vbe ru evba ne iran gha ruẹ, vbe ile evba gberra vbe ẹdẹrriọ. Ne ọ ya de fe ya this new market. Ukpo ma vbe Ẹdo, my brother. Ukpo ma, governor, baba, wa ya fẹ, you know, ukpẹvbo ya de na, ukpẹvbo la wo, concentrate on Edo Road. I will to my way, concentrate on Edo Road. Ghẹ wẹ na gele dọlọ ukpo Ẹdo yi. Emwi kherhe kherhe i rhie ye Ẹdo niẹn, Ẹdo ye wan ghan, vbene a ya rhie ukpo yọ o, a wa vbe a rhie street light lele. Vbene ẹdẹ wa mu na wẹ i, 6 o'clock wa tu nuẹn, 7, wa light wa yan, a wa ghi corner ya vbe Ẹdo wẹ GRA ni, light, light everywhere ghẹ. E governor ne ọ wọ ni, ọ họẹn 300 years, ọ na winna rhie ọmwa dee, a ye vote nẹ. 200 years, ọ na winna rhie ọmwa dee, te a ye vote nẹ. Ẹ ọmwa na ya rre ni ghẹ, erha ima ghẹ Ogbemudia. But ovbi ẹre na i wa do gbe, ọ na i wa do, I gha tie ovbi ẹre ẹdẹrriọ na wa, I na tie ẹre ghẹ, ugbẹnvbe tie ọ ma mu efọn. Ne I te tama wẹ ya declare to APC, APC ọ khian win. Erriọ eni erha wa, erha make eni ẹnrẹn nẹ. Ọnii gbe taba ni ẹnẹ ghẹ si ni, ẹghẹ wa si taba ni nẹ, wa rhie white powder ni nẹ, agbọn wa fi werriẹ. Eh? Ọ si ẹe, because ọ te ghe the rules and regulation vbene party ya dee, I na to nọ declare, ne wa declare vbe gọ. Vbene I tie ẹse, ọ miẹn phone number mwẹ o, ne ọ ya tie mwẹ werriegbe. Ọ wẹ ma nọ na khin na, who is this? But I gu ovbi igbinediọn guan na wa, wẹ na wa ko change. Wa miẹn vbene life ẹ khian, e life ya werriegbe bright na. Ovbi igbinediọn, e life ya werriegbe bright. Ọmọ ne ọ rẹn egbe nọ. Ọ ka rre PDP ke ẹghẹ ne a dee, ukpa ẹkan, ọ ye House of Rep. Ke ẹghẹ ne a dee, a i wa gbẹyọ, gbẹyọ, gbẹyọ. But Osanobua hẹn wa wẹ nian, ọ na wa move to APC. Evba ni urhukpa ẹre na ba. Urhukpa Ọmọsẹdẹ ba, wa ya fẹ ne ọ gu Ọmọsẹdẹ compete election, wa ya lovbiẹ. Go and sleep. Wa ya lovbiẹ, mẹ tama wẹ ne irẹn ta. Eddie Murphy ọ tae, asọn ma bo yan va bu, Ọmọsẹdẹ mu ẹn nẹ. Ọmọsẹdẹ te ọ must win nẹ. Ọkhọn ne uwa wẹ primary o, wa wẹ vbe asọn, wa wẹ vbe avan o, Ọmọsẹdẹ ọ must win nẹ. Okpẹvbo, wa ya mianmian Ọmọsẹdẹ, Denko, wa ya mianmian, a wẹ vbene ọ ya kpasi iran ya fẹ avbe family ọ na dede ba wa, wa forget the past. A i miẹn ọmwa ne mwẹ past vbe agbọn na. Nobody ne mwẹ past. Mẹ tobọ mẹ ne ọ guan na mẹ mwẹ past. Ẹ ta gheghe mu mẹ, ọmwa ne ọ mu mẹ a rrie ẹguae, ẹ i ta wẹ a guọghọ irẹn owa, a guọghọ irẹn owa. Evbavba ma wẹ ne ọ mu mẹ a rrie ẹguae, wẹ ya nọ ẹn de evbavba nọ. Wẹ, wa vbe evbavba sikẹ egbe na, wẹ nọ ẹn, Denko, wẹ nọ ẹn evbavba, uwẹ baba, wa tọ kpẹre, wa gia vbe nẹ evbavba ma wẹ. Do wa gia nẹ baba, ne uwẹ a ghẹ wẹ, baba i tama irẹn ma gie, Ne ima rẹn ghẹ ne iran ya mu ovbi ọkhan ni rre. So ne u ya rẹn wẹ, a mu owa ọmwa, ẹ i gha nọ, but I forgive iran ya nẹ. I forgive orhuanmwẹ, but I ma forgive iran nọkpọlọ. Orhuanmwẹ ọkpa I can forgive. Cause orhuanmwẹ ye vbe nọ, wa gbe edian, wa gbe udian gbegbe, wa ma na gbe udian ye vbe gbegbe. So I forgive ẹre nẹ. But I ye rhie ẹba ẹmwata. Ne u ya rẹn wẹ agbọn na, odẹ ẹmwata, ọ keghi lọghọ. Odẹ ẹmwata a ta, emwa eso a ta wẹ, ọ vbe suẹn, oghe nọ, say the truth. Mẹ ne ọ gu uwa guan na, mẹ a ye wu, mẹ a la agbọn na tin. Wẹ ne ọ vbe ghe mwẹ na, wẹ a wu, ne ọ la agbọn na tin rrọọ. But it's better you say, tell the truth and let the devil cry. Ẹ wa nọ. Ọ sẹ imẹ gha gbinna nẹ do. Wa ọ si ẹre, ẹbọ ọkpa na ru ne ọ ya sẹ ne mwẹ ne ọ te gbe mwẹ rrọọ, I gha gbinna nẹ do. Wẹ Obaseki na dẹghẹ nẹ wẹ Obaseki, ọ do gu ẹguae vẹn, ọ do gu ọba mwa vẹn. Obaseki gha plan, ọ i dẹghe, ẹ na wẹ ne a rhie ebọ ni ye otọ, but vbene I ta ma, a na wẹ, erriọ na, erriọ na, but tomorrow wo, ghẹ dia, ẹ yan sẹ wan na. Ẹ yan gbe uwa na. Gate mẹ ghẹ ne imẹ na ta ni, a na rrie. Ẹ mẹ a, ọ suppose na tie mwẹ ladian nian wẹ, Eddie Murphy, award na vbe otọ Ẹdo ya fẹ, Ẹdo a control ẹre. Emwi na na vbe otọ Ẹdo na fẹ, Ẹdo a control ẹre. And emwi ne I ye dẹghe, emwi ne I ye dẹghe, eba Ẹdo khian ma, Akpakomiza winna. But eni wan eso ne ọ lele khian, ẹzọ a rrọọ. Akpakomiza a gele winna vbe Ẹdo, but a le erhunmwu ne eni wan eso. Eni wan eso, a wa rrie owẹ rrie oha. Avbe okoli mọ ne iran ya si ẹzọ, ba mwẹ igho, ba mwẹ okẹdẹ. Ọnii ọkpa I ka dẹghe vbọ, emwi ne a zẹ ẹse yi ẹre nọ, a ya ru vbe Ring Road. A ya ru vbe Ring Road, Ẹdo, eh? Ẹdo khian ye vbe na Dubai. A na ti viọ orhu eni, a viọ orhu eni, a viọ a rrie Ring Road wẹ. A i ya le erhunmwu nẹ, a guọghọ sunu ni, a guọghọ ye. Dan de junction nọ lẹga Ring Road ni. Wa wẹ vberriọ. Unu junction lẹga Ring Road, ọ gbọ ẹre o. One, kere giare ke emwi na tuẹ, one, two, nọ la vbe emwi na wa two, three, four, five, six, seven or eight. Ọ ye seven o. Seven, a wa do rre seven ni. A wa gbele lele da nana ni. Osun rue o. A wa gbele, a gbele yọ wa miẹn. Ẹdo ma na ye na ẹvbo ebo. Wa ya tie mwẹ Eddie Murphy. But wa ma na wẹ, ẹzọ ne uwa dẹ, ẹzọ ne uwa werriegbe dekun, ọghe Obaseki na ne kherhe nọ. Ẹzọ ọkpa ne ọ sunu vbe otọ Ẹdo, ọghe Obaseki na ne kherhe nọ. Wa ya viọ emwi ni, wa viọ emwi ni ta ẹna na, eso a gbele egbe iran, ba mwẹ igho. A gbele egbe iran. Cause I dẹghe eke ne emwi ya rrie nẹ, I vbe to oghe. Wa wo oghe nọ, wa tobọ uwa, wa dẹghe. Avbe ne ọ wa sunu ọba, this Obaseki ọ do enana. Ẹ i emwi rhọkpa, ẹna ẹ court. Wa tie iran nene, wa miẹn iran ẹ court. This is the power of Obaseki. Ẹ ni ẹ ta wẹ yes. Emwi ya suẹn league nẹ, emwi ya suẹn league nẹ. Lare, emwi rhọkpa ma dẹdẹ league. A na wa rhie power ni vbe, ne ovbi iye mẹ ne wan mẹ ne ọ wa guan na. I can go to, imẹ ne ọ wan soja ya fẹ ne ọ rre otọ Ẹdo ni, enọba ẹguẹ mwa. During election, ẹmẹ na, ẹma wẹ na kpa guan. I wa bu ẹre, well done, sir. Hey, ah, oga, you come my office, oga, abeg. All this noise wey we dey hear, abeg, sir. We want to, can we have your men so that we can take over the whole Edo, because we don't want people kpai, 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 kpai. Oh, okay, don't worry. Let me call this, let me call this. How many men do you need? You have to buy four, you have to do this. Ọfo nẹ. Wa wa ghe, e wa mu Hilux ya, wa viẹ ya lẹga. Eya, na do ghe la wa dia. Wẹ gbe nurse vbe Ẹdo ni, eya ye. De one month wa nọ, eya lẹga. Wẹ a ghe Ẹdo ya ye, no noise. Wẹ wẹ nene emwi. Ke wa kpa, a do viẹ security. Na tie, I ta nẹ wẹ, Small Baba, iran ho ne Ẹdo ni de rẹn. Small Baba, Small Baba. Denko vbe Akpakomiza, wa ho ne Ẹdo ni de rẹn. Small Baba, wa tie Small Baba. Wa khian vbe wẹ, avbe iran na wẹ, ọkpa ne ọ gha muẹn ladian vbe na na lele uwa wan wẹ, security network irẹn hin vbe Germany, erriọ irẹn hin vbe Germany, iran ti do khu puẹ, agbọn gia sẹn kua. Ye Small Baba, wa mu ya ne Small Baba rẹn. Then, every street ne ọ rre otọ Ẹdo, they supposed to take two vigilante or three. And the government will have pay you three vigilante. That means each street ne ọ rre Ẹdo, ne wa rre Ẹdo ne ọ ba ye ni, dan the vigilante wa vbe arọ. The community, iran vbe viọ five five vigilante rre. All the community ya fẹ ne ọ rre otọ Ẹdo ni, iran viọ five five or seven vigilante. Wa wa viọ ya fẹ, a wa bo wa wẹ, this is vigilante house. Wa ghe, wa na ye anything tẹn vbe otọ Ẹdo, wa tie mwẹ Eddie Murphy. Because a street na na du emwi rrie, a street na ta wẹ i oyi do ra vbọ, iran eha ne ọ rre street ni, a khian da yi. Because before a ke viọ iran yọ, iran eha vbe boss ya wunwun, iran gba vbe khian, iran ne ọ wa vbe kabọ fian vbe street ni, a khian viọ ladian wẹ, yes, ghẹ, you are now a vigilante, wa gba ọghe street uwa. Avbe boss ya ne ọ rre emwa na, wa i tie iran ya fẹ, wa do gu iran do meeting, wẹ lare, ma viọ vigilante, anything na sunu vbe street na, wa ya na fẹ a khian viọ a rre police station, a wa gie uwa eghan. Without ọhọn ne erha uwa president o, ne iye uwa governor o, nene emwi o, a wa gie uwa eghan. Wa họn nian, ọ si ẹse, a rhunmwuda eha wẹ na viọ ladian vbe street na. Wa miẹn nọkpa wẹ iran yo, nọkpa wẹ iran, because iran hẹn emwa ni rre avba. Wa miẹn oyi wa stop. Avbe nonsense na wa stop. Because emwi ke sunu vbe egbe ne street mẹ ye na, na wẹ Germany nọ, ma ma rẹn egbe vberriọ. But iye vbe hẹn neighbors mwẹ emwa na. Odẹghẹ, vbe a gu ya hẹn wẹ iye mẹ Lisa do ha ra mwẹ. Vbe a gu ya hẹn, I ma rẹn emwa vbe. Wẹ zẹ ne ima na sẹ ni ọ, wẹ zẹ ne ima na wẹ, ovbi mwẹ Enogie nọ, wẹ zẹ ne ima na wẹ, oghian ima titi kua nọ, wẹ zẹ ne ima na wẹ, emwa, ẹ o, iye mẹ Lisa ọ do ra ima. Irẹn wa la uwu ima. Iye mẹ Lisa tobọ rẹn wẹ, ma mu irẹn fo nẹ. A de te ọ ye uhunmwu ẹn vbe uhunmwu ivbi ẹre ya tae. Ẹmwẹ na tae. Ẹ threaten, ma threaten nẹ. But ọmọ na viọ gold ni rre. Uhunmwu ivbi ẹre, uhunmwu irẹn tobọ irẹn ya tae. Vbene I ye fian wu na, erriọ ọ vbe fian wu ghẹ iye mẹ Lisa. Erriọ I tae, vbene I tae erriọ wẹ, I gbe ọmwa wa, but ẹbọ ma gui na. Ya sẹ do wan ya rhie ẹbọ giẹ. Ghẹ ẹbọ gbe ọmwa na na ghẹ. A da send ẹguẹn wan. Ẹbọ gbe. Wan ẹbọ gbe ogun ba, ogun gbe wan wan na. Okay, guy na take call me nẹ o. Ghẹ iran da send ẹguẹn wan. Ghẹ ẹbọ gbe. Ghẹ ẹbọ gbe. Ya ghe the comment. Ẹbọ gbe ọmwa vbe agbọn na, u na rhie emwi ẹre, eh? U na do du emwi ẹre viọ. A na, vbene u ta ye nian, I na rinmwian ruẹ emwi wẹ, la wowo, usẹ na sẹ mwẹ, emwi na na gualọ, u na rhie emwi mẹ. Ẹbọ gbe mwẹ, u na mu ẹbọ, ọkhọ ne u tie ẹbọ, wẹ ọ ya mẹ. But u na do du ẹre rhie. Ọmwa ni na do khiekhie egbe, ọ na ya tie ẹbọ. Evba ne ẹbọ ke la mwa wa. Evba ne ẹbọ ke la mwa wa. Ẹbọ do a gbele family, ọ do a gbe ya. Emọ khian yin usi, wa ghe ọ de otọ wu. Egbe emwi rọ ni ma, ọ gba. Ọ ma gba. Ne uwa ya tu, Emwi ne uwẹ gudo viẹ igodiẹ, ọ khin mẹ emwa na. Di ma, mẹ ma nọ la wọ uhunmwu vbe ẹdẹrriọ. Because ebo gie ye wẹ mwẹ. Ebo itọka gie ye wẹ mwẹ. Na wo ne u do viẹ gold ni. Ghẹ, wẹ, ghẹ, ọmọ na ya tie ẹdẹrriọ ghẹ, obodo. Obodo ya tie. Obodo ya tie. Ọ tie, a tie ghẹ DJ, a tie DJ na. DJ Wisdom. Ọ tie nokpẹ ya tie. Ọ tie nokpẹ, ọbo nọ. Mẹ na vbe tama obodo na, obodo. Ọbo wẹ vbe hin, wẹ ghe emwi yọ, wa miẹn. Vbe uwẹ a miẹn, ọ na wan na wẹ. So, ọbo mẹ hin, mẹ mu imẹ lẹ, wa tie emwa zẹ, I ya khuẹnniẹn. So far ma gbe owẹ, wa tie mwẹ ni te I ya khuẹnniẹn, but I ra, I ra. Azẹn mwẹ te I ya siẹn oseghe ne agbọn, I ya mudia ne okpia, I ya mudia ne okhuo. Ọ sẹ ne agbọn khian na ma ivbi iye mwẹ, ya agbọn vbe ma ivbi mwẹ, agbọn vbe ma emwa ni mudia na ya fẹ, agbọn vbe ma imẹ ne Eddie Murphy, agbọn vbe ma nẹ. Ovbi iye mwẹ a do wẹ deputy, vice deputy, vice president. Do Osanobua na wẹ ọ vbe wẹ president, ọ vbe wẹ, but ọ vbe wẹ vice president in Jesus' name. Vbene I ya dẹghe ẹre, ọ wẹ vice president, ọ wẹ governor, ọ wẹ senator, ọ wẹ senate president, ọ ya wẹ vice president. U ya viẹ mwẹ ne I ta na, I wu, imẹ obọ ya wu. Eni mwẹ Prince Edwin Idahosa, a vbe tie mwẹ ọvbokhan, Igie, a vbe tie mwẹ Igie. Owẹ ya tuorre vbe akharha iye mwẹ. Aviọn ghi ye mwẹ, ohọ ghi ye mwẹ, owẹ ya tuorre. Mu enu, eke ne u rhie uta ne u ta ta khian. Ma i ọmọmọ, ma wi ma akharha, I biẹ nẹ, I vbe rhie okhuo ye owa. So, owẹ na ya tuorre, I ma ye uhunmwu tuorre. So, I wẹ ne I tama uwa, wa ya fẹ ne uwa ru ẹwaẹn. Hello. Wa tọ. Iyọn. Ee, Prince o. Iyọn, ko yọ, mẹ rre live video. Ẹ i guan yi na. Enọ sunu. Ne ọ winna tie Godwin. Godwin Seki. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. They cannot do that. Ọ ma ka iran. Government iran ya ye, PDP government. Wọn la ye ta ẹdẹrriọ wẹ, iran ma na winna si okuo ye Ẹdo. Are you aware? Wẹ danmwehọ nian, mẹ a send ẹre gu wẹ. Mẹ a send ẹre, Prince, wẹ danmwehọ. Ọ la ye mention one thing. Wẹ iran ma na winna si okuo ye Ẹdo. Then Obaseki, ọ na tie a gualọ vigilante. Ne ọ te do ya gu okpẹvbo rhọkhọn deba Edenko. Ọ si ẹre ne iran na wẹ iran ban the vigilante for this time. Because ọnii ọ gha lo. Then, rẹn i ghe ne ima miẹn ni, ẹyẹn na i mu igho gie all this team ne ọ gbinna na. Iran ni gbinna na, they are not cultists o. Uwa wa ta wẹ cultists iran khin, they are not cultists. De emwi iran lele la gbinna na, emwi iran lele gbinna gbinna because of this nana ni a stop wẹ dẹrọ ghẹ, wa tie ẹghẹ vigilante, emwi nana ni a stop wẹ dẹrọ. Tipper na stop. Iran ma na ya mu ekha. Eh? Yes. Ẹghẹ ne iran ya gbinna ni, ẹghẹ ne iran ya gbinna ni. Anu ọkpa na fall. Anu ọkpa na fall. Ọna, I na fall anu ọkpa. Yes. Ne iran ya fall one of them. Evba ni Seki na wẹ, mẹ na na nia. Gie mu igho ne iran na, gie mu igho ne iran na. Ghẹ emwa ni rre court, emwa ni gele rre court. Avbe do ẹki vbe ya fẹ ni. Ẹ ni a ya attack. Na na do a wẹ, e court nọ, e court nọ, e court nọ. These are not cultists. This is the work of Seki, the work of Seki na hin. De vbe ta ye nian wẹ ọgba on the 12 na na hand over nẹ, ovbi iye imẹ deba okpẹvbo nẹ. Then, evba ni wa na ta wẹ, a na ya miẹn noise na, noise na, evba ni wa na ta wẹ a bad government, ẹ ma support. But this time, ivbi ẹre ẹmwẹ ẹtin, iran ẹmwẹ ẹtin, ẹtin ne iran gha mwẹ dẹrriọ wẹ, Election ni wẹ war, a war, ẹ na ya viẹ ma, ẹ na bu erha iran ya tama erha iran wẹ. Question to answer. Obaseki. Yes, eba wẹ tae. Eba wẹ tae. Obaseki ọ wa rre uwu na ya fẹ na. Okay, de iran rre uwu ẹre danmwehọ, de iran rre uwu ẹre. Why can't Obaseki go to army barrack ba? Ne ọ gu ne ọ wan iran tama iran wẹ, emwi ne ọ sunu na, emwi ne ọ sunu na iran ma like ẹre, iran rhie ighe mobilization rre, iran rhie ighe nọkpa rre, ne iran lahọ ne iran gu iran take over the area. Iran ma la owa nẹ. Okay, rẹn ghọghọ, rẹn ghọghọ wẹ, rẹn kha wẹ, okpẹvbo, okpẹvbo de kuo na rrọọ na, okpẹvbo de nọkpa na ra, rẹn ma wẹ, okpẹvbo ma dẹ, ọ ma, because government ẹ ye, ẹ ti lu ẹtin ne ọ lo. So, ẹtin ọghẹ, ẹdẹ na wa swear irẹn in, 11 and 12. Wẹ ne iran ye mess up, wẹ ne anybody ye la re. Mo ghi ta na, Eddie Murphy ọ ta ẹre na, I can go to soldier barrack. I ya miẹn ne ọ wan iran vba, a wẹ te okpẹvbo ma yo. I can go there, live and direct. I can still go to Zone 5. I ya miẹn ne ọ wan iran. Eddie Murphy ọ guan na, I ma te, I ma mu ẹlẹ ẹre. Ma wẹ ka miẹn egbe nẹ, live and direct. Ọ ma sẹ ne Obaseki, Obaseki mwẹ ọmọ, de te ọ mwẹ ọmọ, ọ vbe da wẹ a, emwi ne ọ sunu na ma, gie bu esoja, esoja la ẹre wan, my brother, wẹ werriegbe noise iran na. Oh, Albert gba la live video wan, ọ fi, iran te, oh, iran yọ Obaseki rre nian, a yọ Obaseki rre, Obaseki si okuo ye Ẹdo, ọ gbele emwa, a gha na ye ẹre. Wẹ lẹ nẹ vbe Ẹdo, de te uwẹ ma lẹ vbe Ẹdo, iran vbe gualọ uwẹ sẹ ọma gba nẹ. Iran gualọ uwẹ sẹ ọma gba nẹ. My brother, my brother, emwa ni wulo ni, may their soul rest in peace. Emwa Obaseki nọ, emwa ni vbe PDP ọ gbele egbe iran. PDP ọ wa gbele egbe iran ni, iran yẹn. Igho ne iran gha re nọ, igho iran ne iran gha re na suẹn mu ladian, iran gbele egbe iran ba. Wẹ ma bẹ area ghi ma kan mwẹ. Area ghi ma kan. But iwẹ on the 12 wan, then on the 12 yi. Ẹ de Tuesday na be Wednesday. Wednesday abi Tuesday, you know. The next month. Ọ gha suẹn nẹ, wẹ ye werriegbe call imẹ, mẹ rre Ẹdo. Wẹ werriegbe call imẹ, mẹ rre Ẹdo, ne uwẹ a ghẹ do, wẹ a rẹn noise. Before that day, that on the 11, esoja gba ẹre ya nẹ. Esoja gba ẹre ya nẹ. On the 11, on the 11, on the 11, wẹ a ghẹ on the 11, because on the 11 ma ke mwẹ power, 11 and 12. That on the 11 ma ke mwẹ power. Wẹ a ghẹ, de soja ma gba ẹre, wẹ a rẹn noise na. Mẹ a ya wẹ video vbe nene ọ pa vbe ẹghẹ ni, wẹ a ghẹ do, wẹ a rẹn noise. So don't hear, my brother. Wẹ ne Obaseki, wẹ ne ọ khama, wẹ ne ọ khama emwa ne ọ mu igho na ne iran la owa dia. Ne iran gbele PDP. Iran gbele egbe iran. Mẹ vbe ne ọ bu mwa. Mẹ wa vbe ne ọ bu mwa. Iran send ẹre gi mẹ, mẹ te mu ladian. Avbe ne iran send ẹre gi mẹ, epa o, epa ladian o, epa ladian o, tie ọtuẹn o, tie ẹkpẹvboro. Ẹ na tama na wẹ, iran si mu e post ne iran nẹ. Iran mu e post ne iran nẹ, ne a na tie ẹkpẹvboro. Awa, puẹ. Iran eva vbe record. Wẹ sẹ Prince call. Iyo, iyo. Right. Ghẹ erriọ ne ọ bian nẹ sin. Erriọ ne ọ bian nẹ sin. Ne iran wa send ẹre gu mwẹ sin wẹ epa, ya wa sẹ owa, a rhie aro ẹbọ na, ogun na khin na o. Ogun ẹre iran tie emwa na, ogun, ogun gbe okpia na. So, ọ ke wu, ọ na confess wẹ, irẹn ra vbe ogun, irẹn ra vbe aro ogun, a na mu ẹbọ gbe irẹn vbe so so place. Ọ ke wu, ọ si ẹre na wẹ okay, ẹ i gia mu ye otọ. Since ọ confess nẹ, wa ma mu irẹn yo, ivbi irẹn ya fẹ ra wulo, a na mu ẹbu iran dee, ne iran miẹn eke na ru the spiritual nẹ. So wẹ, ne ọ do de gold viọ, ye Melissa, ye Melissa, ne ọ do de gold viọ. Wa rẹn u gele love money ne ukoko kẹghẹ ne a dee. U love egbe uẹ. U ma rẹn ufian wu ya vbe ayọ vbe ẹrinmwi. E gold. Ke uwẹ o, ke ne uwa gba kuẹn o, ke ne u ta ẹre ma o, ke ọmwa ne u khian gold gie o, ne u ya do gold ma viọ. I ma mu ẹbọ gbe ya fẹ, ma gbe iran, ma gbe iran mu. Anybody ne u khian gold gie, dede ne u do do gold ma viọ ọmwa, ma mu ẹbọ gbe uwẹ, ma mu gbe iran mu, ma mu gbe iran ẹgbẹ, erha ima ya tie ẹbọ ni, keke ne u khian gold a rrie, ne ẹbọ a nẹ iran mu nọ nẹ, erha ima ya tie ẹbọ ni, ma tie ẹre, ya lodẹ ye Facebook. Until a miẹn ude otọ, u gha de ye otọ nẹ, then u do ya zọ, u zẹgiẹ do sinmwi, iran zẹgiẹ do sinmwi wẹ. Esi tie ma rẹn nian, ne ọ tie ruẹ wẹ, ọ ka gbe ruẹ nian ma guọnọ guan nẹ, ọnii wẹ, e family uwa is just condemn. E family uwa condemn. De ne ọ ma vbọ? Ya ọtuẹn ne ọ diọn ni wa mwẹ mwẹ khian, ne udọ ni na ma na miẹn na na, ọ sẹ na ma na fix a date. Ọtuẹn ni iyuẹ ka biẹ, ne shakara ka biẹ yọ vbe. Ẹ gi ima na kpe record epa, ya te wẹ ne I kpẹe, ne uwa ghe vbene ọ ya rhie aro ẹre, ẹ i ma ni khin. Ẹ vbe, ma, ọ wẹ te uwa ho uwa vbe ẹgbẹ. Ọ wẹ, ọ ghi iyuẹ nọ, iyuẹ nọ, iyuẹ, ọ wa rhie fua. Iyuẹ wẹ NEPA, iyuẹ wa rhie fua. Wẹ mẹ, ọ ma ya nọ rhie tie mẹ, imẹ record, mẹ to, I dey record. That is my business. That is my work. I must record you. Akhuọ na do ta wẹ, nene emwi, I wa ko a kpẹe, I wẹ danmwẹ ọ. But I na wẹ ne I vbe respect wẹ, I kpẹe. I wa sẹ a, I wa I kpẹe wẹ, ẹ ma ya fẹ a do a mu gbe otọ. Cause live video na, live, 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 you know. Enu wọ ma, ọmwa ni vbe dodo wẹ. So, ọ si ẹre, emwi ya fẹ a kpe, gie wa guan, guan khian vberriọ. So, imẹ ghi tama uwẹ na vbe ẹdẹ na, wẹ ne a fian video na guẹ, ne a fian guẹ, a khian a tie ẹbọ, Ẹdo rrie na. To han mu uwẹ, wẹ vbe a die Ẹdo. Wẹ vbe a die Ẹdo. Ma ẹ ti threaten wẹ. E gold ya ne u viọ ẹre, ne u viọ gie Cynthia ghe ọtuẹn, wẹ ne iran viọ rre. Ma ye khẹke do a dee, wa do viọ ye emwa, u ma unu do viọ ye emwa. Owa nọ, ne ebo dẹ, ne ebo dẹ ne uwa renovate, a viọ e gold ma yi. Iran na si siga vbọ, iran na so asisi vbọ, ebe ha, deba wẹ na vbe a rre uwu ẹbu iran, evba ni a viọ e gold ma yi. Owa ni, a miẹn ọẹn vbe asọn. But a ma ti locate wẹ vbene asọn ye, a i ti locate vbe ẹdẹ a gbe nẹ. But a miẹn ọẹn. Do wo ghe nọ, do tie ẹbọ yọ. Evba ni e gold ma ye, evba ni e gold ọvbokhan mwẹ ye. Ẹkpo ni ne u mu mwa, deba ne u viọ ẹre uwu ukpọn, uwu ukpọn ni ya fẹ evba ne uwa si ẹre a rrie. So viọ e gold a dee. Viọ e gold a dee ye Melissa, ọ sẹ e gold ni, ẹ rhie ọkpa vbọ. Ẹ rhie ọkpa vbọ kẹkan. Ọkpa kan ẹ rhie vbọ. Wa gele gha miẹn azẹn. Wẹ ru wẹ tiẹn. Wa tin, u na vbe siko, rẹn wẹ, ọmwa na ru ẹmwẹ a? U ya ghẹ wẹ, ọ ma ru ẹmwẹ, ọ gha tie ẹbọ ne iyuẹ, ọ gha mu, emwi ne u ru nọ na tie ẹbọ ne iyuẹ. Ọ wu uwẹ ọdẹrẹ. A do mu ekesi giẹ, a wu uwẹ ọdẹrẹ. So wẹ ru wẹ sẹ ọdọ nia. Ọghẹ ne u na mwa eto ni vbe ẹghẹ ni. Eh? Ọmwa do a ru eto ni. Will you be happy? Ọ gba vberriọ a? Ọ gba, a ru wẹ vbe ọdẹrriẹ, okhuo ni tu uwu owa, ọ viẹ, sẹ ọdọ mwẹ a mẹ, a do report wẹ ru wẹ wẹ, u do siẹn ma mwẹ. A i do ghe eke ne uwa eva na guan wa gbinna, wẹ ọ ma satisfy wẹ, Ẹ ma ti owẹ, 2 minutes man nọ na wẹ. Ye Melissa. Ọna ọmwa ne uwẹ uwẹ ma ho. Ẹ ba emwa na sunu, I na kpe record ma wẹ. Sophia na send record gu mwẹ wẹ, yes, epa, ye emwi ya fẹ ne iran talọ. Ọmwa ne ọ wọ ma ho, ẹ na do kpe ma wẹ, una sua lele Sophia gui. Ehe, Sophia do na wẹ, una, ẹ tọ na wẹ, wẹ ma vẹ ẹbọ ne odẹ wẹ, una yi wẹ vẹ ẹbọ. Wẹ, u ma wẹ o, a ke pi, ọmwa ni vbe khian, I ma wan kha na pa, a ke pi. A ke pi ọmwa ni khian, a ke pi do yin wẹ wẹ, a ghi do miẹn record vbo ni do a kpe ma wẹ vbe ba ẹmwẹ mwa. Una tota wu moto. Vbe do a kpe ma wẹ emwa na wẹ, ghẹ voice wẹ na nu. Wẹ na vbe ya gbinna owẹ Sophia. Wẹ na gbinna, wẹ ma tie owẹ, una guọghọ ẹre khua. Ọ wẹ na khin na. Una do wan sunu na wẹ, ọ wẹ na vẹ ẹbọ mu ne odẹ. Una ye owẹ vẹ ẹbọ, una ye nọkpa vẹ ẹbọ, una vẹ ẹbọ, una mu ẹbọ gbe igbo ẹ. Wẹ ne I wẹ vbọ, ne I wẹ vbọ, sisi ẹnẹ nian, epa ne I wa tie ẹre, ne I wa tie ẹre, I na wẹ, ne imẹ tie ẹmwẹ okhuo owa. Ẹmwẹ okhuo ne u na wẹ ne I tie ẹre. I i te tie ẹre nuẹn ma rẹn. I i te tie ẹre nuẹn, ne uwa sunu wu agbọn. U ka vẹ ẹbọ mu gbegbe agbọn ya rẹn. Even most ivbi Ẹdo eso ne ọ do gba ashawo vbe ẹvbo ebo. Iran i te mu ebi ye, iran i te mu ebi, iran i te ye ivbi iran vẹ ẹbọ. Because iran ma kẹ, iran i ghe emwi na ni, ugbẹnso wa do mu iran mu emwi dan, iran i te ye ivbi iran vẹ ẹbọ. Most ivbi Ẹdo eso ne ọ do gba ashawo vbe ẹvbo ebo. You people are fond of that. You are fond of doing that. Ne uwa wẹ ya ta ẹmwata wẹ, ẹbọ ni iran gbe irẹn, iran si eke ya sẹ nẹ. Ẹ o, ọmọ na ya vẹ ẹbọ mu gbegbe, a wa. Emwi na ni a gele ẹmwata, ẹ tie ẹbọ, ẹ yi wẹ vẹ ẹbọ. Ẹ yi wẹ vẹ ẹbọ because ẹ ma. Ẹ ma. Wa wẹ, wa yi wa vẹ ẹbọ, wa vẹ ẹbọ ne wa da ta, ghẹ ẹbọ do na duza. A de vbe kevbe tie ẹbọ na, number wẹ ni. A khian call wẹ, a vbe call number ebo. A vbe call number ebo. Because a vbe rhie picture ebo ni vbe a rrie owa. E picture mwẹ giagia, picture mwẹ kpọ vbe yan. Dọghọ ọvbokhan mwẹ ne giagia viọ gie ọbo. Ma na ka ra wẹ. Wẹ ne ẹbọ ne u rhie tie, ne ọ rre otọ Ẹdo ni, ne ọ rre otọ Nigeria, ne ọ rre otọ ẹvbo ebo mwa, wẹ ne ọ nẹ ma. Ẹ o, ma ma ka ra wẹ. Ma ma he do wẹ emwi ọkpa rrie dẹ. Ne ima ya, ne u ya do kha wẹ, yes. Ọtẹn ima khin, ọkpa ma ya gba khin, ne a ya ku. Wẹ i wẹ nọ na, u na dee, u na do mu ovbi mwẹ, u na mu, u na wẹ ne iran do ovbi mwẹ ye kitchen. Because a da yi uwu owa na, maybe a dẹghe wẹ. A da yi emwa na, ọ dẹghe wẹ, wẹ na wa rrie, wẹ na rrie ye kitchen. Wẹ na zẹgiẹ wa lulẹ la, wẹ na wa lulẹ a rrie cupboard. Do ghẹ ọmwa ne ọ rẹn owa na. Ghẹ ọmwa ne ọ rẹn ekene cupboard, ekene ẹkpo ni ye uwu cupboard. Ghẹ ẹkpo mwẹ ya, ọ ma te ya wẹ, u na wa kpa, u na wa zẹgiẹ wa kie ẹre, u wa kie ẹre nẹ, u na wa mu iwẹn bed vba, u na wa san ukpọn ni ọkpọkpa, u na wa viọ gold ni ya, because wẹ wẹ ukpọn ya gbalọ gold ni, ukpọn ya gbalọ. Nọkhua ne ọ vbe mu ye ẹkpẹti ne ọ vbe rre uwu ẹre, ọ na vbe ye ukpọn gbalọ, u na wa viọ ya. Wa zẹ vbe abọ gold egbe, ẹ i ye ẹtin ye ku, ne ọ na te wa ye oni, ọ wa sikẹ ẹvbo ya ghẹ ẹre, ọ ye na ima dan, wa zẹ vbe abọ egbe. Even ọ ma te ta sef, ọ wẹ gold ne ọ wa ghọ wa dee, stroke wa mu, ọ, apart, BP wa high, ọ wa do amwẹ BP wa wọn na. Let me tell you, ọmwa na gbọn wu. Ọ mu adobọ wa wẹ ziengbe, iziengbe amwẹ vbe agbọn na, ma wẹ gold. Emwa eso, owa ye giẹn, ọ ye giẹn sotọ, a wẹ ziengbe emwi rhọkpa rrọọ. Ma wa ni ye ziengbe, emwi rhọkpa wẹ, iran egbe iran gold nọ, tobọ ẹre. Vbene uwẹ ye viọ ye, viọ ye egbe sẹ na nia, u na ye do ra. Wẹ rẹn, wẹ hẹn ya tọ ẹre, wẹ tobọ ẹghẹ ẹre, wa ya tọ ẹre, wa ya lu nene gold ẹre. Ẹbọ gbe, vbene ẹbọ ya gbe ẹre, uwu emwi ne wẹ ọghọ wẹ ẹre. A dẹ ẹbọ dẹghẹ ne wẹ, eyi eke na yo ya, wa ye lala vbe oluku vbe a fi ya yọ, a i wa viọ emwi gboto a ru wẹ nọ. Eke na rhirhi ni wa jo, a rhie oluka gbe, a i wa fi emwi ya ru wẹ nọ. Eke na rhirhi wa jo ya, ẹbọ ya, a i vbe dede, a i vbe dede ta te emwi ọvbehe. So ya viọ gold ne ọ ma, ya viọ ogiẹ, wa viọ ogiẹ wan, avbe ẹbọ rhọkpọrhọkpa ne ọ ka tie ya fẹ, ọ tama wẹ, u mwẹ vbene uwẹ ya sẹrriẹ ya ẹ, u ya sẹrriẹ ya because owa gbe. Owa, oyi ne iyuẹ ka wa rra ne ọ na do amwẹ mwẹ, ne iyuẹ na mwẹ mwẹ for nene many years, ọ wẹ a vbe ye gbe uẹ khian na. Wẹ miẹn ebo ne ọ rhie igho nuẹn o, ọ ma sẹ wẹ kẹn, u na wẹ gold ni, gold ne ọ vbe khin mẹ wa lo ni ne ọ ya yo ni, ọ wa do viọ. Wẹ na wa ghe family ma wẹ, e gold ọ priority ma. Wẹ wa ghe family ni wẹ gold ọ priority ma. Ọvbokhan mwẹ deputy governor wife. Mẹ na deputy governor. Ma deputy governor wife, ọ wẹ do viọ e gold na. Mẹ na vbe a deputy governor. Do ma rẹn na nuẹn na. Ma so e gold e problem ma. Ẹ i ye problem, a dia na wa dia vbe. But mẹ a tama uwẹ avbe ọmwa ni hin. Ya tama uwẹ. Ya tama uwẹ avbe ọmwa ni hin. Ya tama uwẹ Zenith. Ya tama uwẹ vbene I ya mudia ẹre. Ya tama uwẹ vbene I ya do iko ni ẹre. Mu Eddie Murphy ne ọ gbinna human trafficking. Ne otọ na ya fẹ, eyan na shake. Everybody na stop. Osanobua ni a wẹ gbe rhie post mẹ vbe human trafficking vbe Ẹdo. A wẹ ni a gbe rhie post mẹ. Ma bẹ all the Africa country ni vbe Ẹdo ghi ye, ni vbe Ẹdo State na gba ashawo, I'm going to bring all to Benin. Ya deport ya die Ẹdo. Iran wẹ iran gualọ ashawo, a ya be pufu nian, a mẹ pufu vbe Germany. Nobody na i werriegbe miẹn vbe street. Ọnii a gele tama Kpakomiza vbe Denko. A wa, government wa be pufu. A wa bọ wẹ ashawo street, a wa bọ ẹ, ọ wa pufu egbe na miẹn vbe Germany mwa. A i werriegbe miẹn girls vbe ashawo. No, iran ya mu girls ula street ni. A wẹ, e street na, e pufu nọ. Iran pay tax. Ne uwa ghi igho ne uwa generate vbe government. Ne uwa ghi igho ne uwa ru. Nene igho ne uwa mwẹ nẹ, ne uhunmwu na gbe otọ ghe esẹki. Uwa miẹn uhunmwu ashawo. Vbene uwa ya bọ owa ni nian, vbene a ya viọ red light yọ o, vbene a ya viọ ya yọ o. Ghẹ, anybody na miẹn vbe ohe, a wa miẹn vbe ohe. Ẹ i vba ni ọ ye, ẹ i vba ni ọ na winna. Erha vbe iye ya gbe sorry nẹ. Sorry, vbene a ya ru check gas, ru yọ wu he, ru yọ wu nu. Ọ miẹn unu ya werriegbe ladian, ọ tie right ye, yẹn werriegbe mudia street. If you want to work, go to puff. Ọ gha Edo puff. Edo State puff, ọ wa rre evba. Ọ rhie nẹ vbe Ẹdo vberriọ. Wa ghi igho ne uwa generate. Wa gha vbe girls ma ya fẹ nọ iwinna. Evba ni ya khẹ na winna. Iran wa rre evba. A i miẹn ọmwa vbe ore. A organize ẹvbo. A dọlọ ẹvbo yi, a ke do ta wẹ yes, because a i te wẹ ban ashawo band. A i miẹn control ọkpa nọ i te ban ashawo vbe ota agbọn na. A wa ashawo ban. Human trafficking must stop. A miẹn. Nẹghẹ I mu ọmwa do ya wẹ slave. Uwẹ ọ tobọ ya gbe, uwẹ ya ye uwẹ gba ashawo. E life ẹ nọ. You cannot stop him. You cannot stop him. So anything, Ẹdo a ma, ẹguguan na Ẹdo a wa ma, but I ya dẹghe emwi eso, wa ma na zẹ ẹse ni, na zẹgiẹ viẹ ada injection ya fẹ, a viọ orhu, a gbele orhu lele, a gha gbele lele, wa miẹn vbene Ẹdo a ya ma ẹre. Emwi ya fẹ, e ya fẹ do die ẹn. But a ma na wẹ, a ma na wẹ, ẹtin ne ọ werriegbe a rre Ẹdo, ọ khian sẹ nọ. Ẹtin ne ọ khian rre Ẹdo, erriọ ọ khian sẹ nọ. Wa ya viẹn vbe ne I ta na yin. Toba toba miẹn Rosie, a kua gha sẹ kha lavun. Egbe ya te ya ẹmwẹ. Rhie ne ediọn, rhie ne ediọn, rhie ne ediọn. Atata wẹ mẹ mẹ Adesọdẹ, a wua. A miẹn iyeke a wua. A yo a ye ọmọdiọn ọbo na ẹdẹ. So, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, ọ ya fẹ wa wẹ ẹse. I vbe guan ne vbe ẹdẹ nẹ na. Ya kpe iwan na kherhe ni la owa. Ma, Na vbe hin. Aghe o. Aghe o. Aghe ne ọ sunu vbe Ẹdo. Ọ wẹ bambuaya, ọdama, bambuaya, bambuaya, ọdama. Oko, esi afa bi na ikina. Oko mwẹ. Ẹvbo ne soja ya na miẹn egbọ nana. Ọna, osi ne Obaseki te viọ ladian na hin. Ne iran te a gbinna vbe election. Ọ ma te lu ẹre. Osi ne Obaseki a te viọ ladian, ne iran te a gbinna election. Efa gba la egbe. Efa gba la egbe. Ẹgba nẹ. APC winning, winning, winning. APC winning, we win forever. Otu ne mẹ rhirhi deba tọ win, ẹmwẹ na tae. Wẹ gbe balọ na nẹ. Godwin Obaseki, kevbe ọmọ ni ghẹ Ayọbasẹ, okhian ghi ye ẹre nian. Wa bẹghe ẹre nian wẹ otu ya ne ọ gu ọba wẹ eghian. Eya de yi guẹ, uwa ye unu miẹn vbe otọ, Albert vbe Obaseki. Obaseki vbe Albert, uwa de wẹ ukpe ẹre gha rria vbe nọ. My brother, 8 years no be forever. Wa viẹ mẹ ne mẹ ni kpa ne ghe ya yan. Eh? Ijo. Awa. Awa. Ọ wa sẹ a, ọ wa gie ẹghan. Ọmwa na gbọn. When APC government dey rule Edo State, in fact, nobody shed tears. Nobody cry come and say APC government dey no rule well. Na lie. Since when Obaseki enter power, my brother, in fact, Edo Rivia, Edo Rivia, Edo Rivia. Obaseki, useless Obaseki. Bad governor. Dẹghẹ wẹ ẹmwẹ Ẹdo, ẹmwẹ Ẹguae fua. Ya ghe emwi ne Ẹguae tama wẹ, Obaseki. Do emwi na gele a rriọ wẹ vbe ekhọe, de emwi na gele a rrọọ wẹ egbe, do wẹ na gele a rọnmwẹ Osanobua. O baba, u ye Ẹguae, ọ na tama wẹ sẹrriọ wẹ, Seki, you are welcome to my palace. Seki, please, I want you to do something good so that the people will recognize and respect you. Because where you are today, somebody was formerly there. And I mention in here, this man was there, but now is your turn. It's just a temporary. It's not permanent. But if you do well, they will honor you and they will respect you most. Ya ghe emwi ne baba ta, but you disrespect our Benin Kingdom. You disrespect the people of Edo State. You disrespect even the people that even voted for you. Bẹghe nian. You see? Ọ sẹ na wẹ ne ọ wa yin ese. Osanobua ne ẹdẹ gbe ese, ne emwi ya fẹ gha ma vbene ọ ma khian na, ne emwi dan ghẹ sunu vbe otọ Ẹdo. Ya vbe rinmwian Okpẹvboro, please. If you are listening to me, or Honorable Dennis Idahosa, if you are listening to me, please, I want you to use your power. Vbene emwa wulo na is not a good thing. Wa khian take over this time. You understand? So ne uwa lahọ, if you can get a contact with the Ẹgimẹ ru, because wa ma like power nia, ma wu ma na zẹtin. Ẹhẹn. If you can get the power with, have a contact with the military, ne iran lahọ, because police cannot stop this. Vbene ọ ye na, police cannot stop it. Only the military can stop it. Wa lahọ wowo. Ma na zone a military area, all this area, no isi na wa tu na, because esu emwa na, esu emwa na, iran vbe dobọ vote ne uwa, ma vote ne uwa, but emwi kherhe ọ do a scatter emwi ya. Bau, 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 bau do khian nọkhua. So wa hiẹn te wa vbe ta wẹ, efọkpa na suẹn gian wa gbele gbẹn. No. If you are a good elected governor and deputy, then you people supposed to use your power this time. Use the power wa. De agbọn na fi ne ọ winna tie Obase, ne ọ winna Seki. Da agbọn na fi. So this is the time why Evan wa lahọ. Wẹ wa keep quiet vberriọ as if wẹ a ma suọ wa hin. Wa mwẹ power ni nẹ. You can even talk to the president. You know, monitor one. call the president or call the vice president, ne ọ i ke wa ya tie vbọ, that emwi ne ọ sunu vbe uwa dẹ, iran khian elect uwa. A khian swear in at this time, ẹghẹ na sọbọ ne uwa ya enjoy wẹ ya. But there is a riot, there is a problem in our state that we need people ne ọ ti quench it, and they will zone soldier to you people. Wẹ wa vbe wan as if wẹ yes, ọ ma kan wa. Wa la wowo, wẹ wa vbe wan. Honorable Dennis Idahosa, elect deputy governor, and the governor, the elect governor, Monday Okpebholo, I beg you, sir, please, by the Excellency, I beg you, please use your power to stop this narrative of fighting, to stop this chaos of fighting, to stop this kpakpo, kpakpo, kpa that is moving around Sakponba Road and other places. I beg you in the name of God. Please, I beg you. Social media president Eddie Murphy Idahosa is begging both of you to use your power. I want also to beg Philip Shaibu, please, sir, if you can still contact the military so that you can stop all this fight. You know, your brothers are coming. On the 12th, they are going to swear them in. So you will not want all this nyama, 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 nyama in Edo State. I beg you in the name of God, if you can do anything to stop it from tomorrow. If from tomorrow, let everything stop. Hey, Osanobua, wọ ma, wọ rọ emu wa, awẹ Eddie Murphy a vote ye governor of Edo State na. Ah! Hey! Wẹ, ẹ ma ye vote yọ. Osanobua ne ọ rhie ẹtin mẹ. Ovbi iye mwẹ vbe rre evba as a deputy. Ya vbe ẹtin a ru emwi, but ne Ẹdo ma, ẹ mẹ wa ye. Ẹdo a ma, ẹ tu wa tie ẹbọ na ba te na nia. A ya si wan na wan. Ẹdo na ma wan, wa miẹn, a do a ye Eddie Murphy zere wẹ. Ẹghẹ ne ovbi iye ya la evba, ẹghẹ ne okpẹvbo ya la evba. Ẹdo na fi werriẹ, Eddie Murphy, unu ma hun, unu ma, ọkpẹ ne u ke ta ẹmwẹ na, wẹ te u do gu ọba dọlọ Ẹdo yi, ka si wan na ye otọ wẹ, wa gie ima gu ọba dọlọ Ẹdo mwẹ yi, etọ gha fu imẹ egbe, wa gie a gu ọba dọlọ Ẹdo na yo, otọ gha fu ima egbe, wa gie a gu ọba dọlọ Ẹdo yo, otọ gha fu imẹ egbe, wa gie a gu ọba dọlọ Ẹdo na yo, otọ gha fu ima egbe, etọ gha fu ima egbe. Tọ gha fu ima egbe o, tọ gha fu ima egbe o, tọ gha fu ima egbe o. That was 2017, ẹ ma si wan ni. 2017, ẹ ma si wan ni. Ẹ ma si wan ni, ẹ ma fọji wan ni, ẹ ma suẹ. So kẹghẹ ni a dee, ima ye try to make sure wẹ na gu ọba dọlọ Ẹdo yi. This is our time. This is Okpebholo time. This is Denko time. I want both of them to do better than Ogbemudia. A ye ne iran zere khian. Arria na ya fi arria vbe, erriọ khian ye vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Ọ ya fẹ wa wẹ ẹse. Ẹ mu Osanobua, but ya ya to make sure wẹ Ẹdo ma rẹn, Ẹdo gu imẹ ne ọ ma, Ẹdo na gu uwẹ ne ọ ma. I dẹghe dream ọkpa wẹ, ivbi ẹvbo ebo ya fẹ a vẹ rrie owa wan wẹ, yes, they want to go Benin. Benin have changed. Erriọ khian ye, change for good o, and for bad. So bye, good night. I love you all. Ọ ya fẹ wa wẹ ẹse, wa khian owiẹ. Emwi ne ọ ma ma wa gbe o, wa la ọ. Ya ta ẹmwẹ dan, ọ na sẹ ne uwa wa rrie fua. Ya ta ẹmwẹ ne ọ ma, wa rrie. Ma, ẹhẹn, ne I zẹgiẹ vbe ye ọkpa do yọ. Government ne ọ dee na, wa na wẹ ne ima gele lele vbene Ẹdo a ya ma ẹre, adanmwẹ, vbene uwa ya get igho ya fẹ ne ọ wiẹ, ne okpia na he ghẹ nọkpa na. A werriegbe mu driving school ladian vbe otọ Ẹdo, driving school, vbene ọ ghẹ ẹvbo ebo na ye na. Emwa ya fẹ ne ọ ka mwẹ driving this thing, ne iran do a ru test, ne iran do a ru road test. Wa miẹn ikhuo eso, eso gua dede fi mu, iran gua park imoto, iran gua fi imoto. Ikhuo na wa rhie driving license na wa wo gbe jo driving license na wẹ ya mu wẹ ye school, wa miẹn accident, wa ring road ni, awọ na suọ na, ọ na bash ọna, you bash my car, because iran ma vbe na fi ẹre. A na wẹ na werriegbe ru road test, wa miẹn, a miẹn emwa eso ne ọ bun driving license. Iran ke wẹ ne iran ru driving license, iran ya werriegbe ye school wẹ ya, wẹ ne igho ne uwa gbe evba. Wẹ ne igho ne uwa gbe evba. That is number one. Then number two, a wẹ any beer parlour o, any local ne ọ ghi mwẹ emwi na na ne kena, I na gba ashawo vbe Ẹdo, all cancel. Then wa be proof ne a na gba ashawo. Because ibiẹka ima, wa te stop iran ne gba ashawo. Ẹ o, wa te stop avbe girls ni. Eso ivbi Obo, eso ivbi Esan, eso ivbi Edande tribe, ẹ ivbi Ẹdo kpagbẹ. So, ọghe ne uwa wẹ, wa te stop ẹ, ọghe nọ, it's a lie. Ashawo iran gbe vbe ẹvbo ebo. But stop human trafficking. That is what I'm after. Wa be proof. Wa bọ ovbi owa, ovbi owa, ovbi owa, red light, a wa viọ lele. Ye street ni. A rrie Aachen, a rrie Dortmund, ẹ iran do vbe odọ. Ọ wa ro vberriọ, wa ghẹ. Iran ya ne ọ mu ovbi owa ni, ẹ iran na winna. Iran ne ọ mu ovbi owa ni, wẹ ne igho ne uwa get vbọ. Every day, ẹ iran pay, every day iran pay. Wa ghe igho ne uwa get vbọ. Iran na te ya mu owa ni, iran ya rent owa ẹ o, evba ni hẹ wa stage. Igho ne uwa generate vbọ ẹ. Wa miẹn 20, wa miẹn nene emwi trillion, wa ma miẹn igho. Trillion, wa ma miẹn igho. Wa do ẹ wẹ, ewe rọ ne uwa ya make life, na wa ya werriegbe, na ya dọlọ Edo State yi. Eya rhukpa. A ti mu constant light la Edo State. Igho rre ẹvbo ni, wẹ, a do a duẹki vbe asọn, a duẹki asọn, a duẹki avan. I can form it for you people. Wa na rhie ẹghẹ mẹ, wa na mudia, wẹ Eddie Murphy. I ta ẹre uwa win, wa ma gele win. Emwa ne imẹ support, ọghe win ne ọ win. Idẹghẹ wa dọlọ Ẹdo, but ẹzọ rre odaro. Ẹzọ ne ọ rre odaro, avbe elders ọ wu uwa. Avbe emwa ni rre ako wa ni wẹ, ighẹ government a wa rhie ọe, nẹ, okpẹvbo a mu rre, wa mu igho rre, wa mu igho rre, okpẹvbo mu igho rre, na rhie ọe. Eni, ọ khian problem. But when I step away from them, you will see that a khian ye uwa zere wa eva. Arria na ya fi arria vbe. Wẹ vbe miẹn wẹ, wa vbe rhie deco ladian ọkpa wa vbe nọ. Pia. Ẹghẹ ne uwa eva ye rule. Deco a rre wa wọ ye rule. Vbene uwẹ rre evba na, wa vbe deco rule. Deco a rre wa wọ ye rule. Okpẹvbo wọ ye rule. Wẹ wa dọlọ Ẹdo vbene uwa khẹke. Bẹghe, de ọmwa ne uwa rhirhi vbe rhie rre after 8 years, wa eva ye vbe rule. Bẹghe vbene Ẹdo ya ma rẹ. Erriọ ya dọlọ ọmwa yi, erriọ ya dọlọ ẹvbo yi. A do a ye ne uwa zere khian, a do a ye ne uwa zere khian. Avbe iran ne ọ vbe vote ne uwa na rẹn, wa gie uwa mwẹ egbe iran. Avbe Shaba, avbe Tony Kabaka, avbe Numules, avbe Ebo Stone, eni ya wa gie uwa mwẹ egbe iran. But iwinna gbe uma ifete ni. Iwinna gbe uma ifite ni. Iwinna gbe u, ọ ma ghi fite ni. Eddie Murphy ọ tae. Iwinna gbe u ma ghi fite ni. De contract wa nọ, a wa mu ne iran. Contract, wa vbe a manage, iran vbe manage vbe, iran vbe miẹn igho, iran vbe miẹn igho ya guọgbe ne duẹki. Then it's okay. But ọghe ne uwa viọ iran ye market nọkpa nọkpa. Wa wa miẹn, erigin uwa na wa ru, kpọm, wa wu. Erigin uwa na wa, wa miẹn ọnii, o pu. Mo tae. O pu, ọ i na fi osi yi. So, rita ẹsẹ.